Bisan ano man kabulay, bisan ano man kasakit, bisan ano man pagdilaw, ikaw ang iloy ko. Nalangga ka sa Diyos. Oh, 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 bisan ano man kabulay, bisan ano man kasakit, bisan ano man pagdilaw, ikaw ang iloy ko. Langga ka sa Diyos. Oh, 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 It's a fitting reminder today because just like the song says, Adlaw, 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 every day, Mother shows us their love. Every day they pray for us, guide us, sacrifice for us, and point us toward God. The song says, bisan anuman ka budlay, bisan anuman ka sakit, bisan anuman yung pagtilaw, ikaw, iloy, ng mga iloy, langga ka sa Diyos. No matter the hardship, the pain, the trials, mothers stand strong. And that's even more beautiful, even when no one else sees their struggles, God sees them, God loves them, and God strengthens them. Ang muli ang Proverbs 31, she is clothed with strength and dignity. She can laugh at days to come. Mga iloy, just like the song sings to you, langga ka sa Diyos. God loves you so deeply, your family loves you, and today we honor and celebrate you. Palangga, gid kamo namon. Salamat gid sa inyong paghigugma. Salamat sa pagpangamuyo. Salamat sa pagpakita sa kabakod, bisan sa tunga sa kabudlay. Today, we pray that you will feel God's peace when you are tired, God's strength when you feel weak, and God's joy in every season of your life. Malipayon yung Mother's Day sa inyong tanan, mga iloy. Palangga, inamon kamo, kag ginapanganguyuan namon, ang padayon nga pagpakamaayo sa Ginoo sa inyong kabuhi. Happy Mother's Day, and God bless you all. We have here a rose and chocolate. Magamoy. Tani ma-appreciate nyo man. Aling mama. Ang mga bata matag. Ang mga bata mahatag. Ang mga bata mahatag.